tristesse d'Oscar. Jadis le bel Oscar, ce rival de Lauzun, du temps que son habit vert pomme était dans un état difficile à décrire, et qu'enfin ses souliers, vainqueurs du pantalon, ne s'enchoquaient pas des morceaux de talon, poussaient de grands éclats de rire. Du temps que son coachman, pâle comme un navet, se recourbait en plis tortueux, et n'avait plus de collet d'aucune sorte. Aucun collet, pas même un collet, né révoile, mais que son vieux chapeau, tout dépourvu de poils, prenait des tons de colle forte. Ah, misère! Du temps que, tournant au lasting, son pantalon, pareil au tableau de Drawling, avait ce vernis dont illustre le gilet fabuleux de Fonbonne et son frac, le bel Oscar disait à Paulin Limérac, publiciste âgé de 2 lustres. Dieu, que ne suis-je assis dans le palais Bourbon, quand pourrais-je appeler le dru Rollin, mon bon, et dire en voyant Bulos, qu'est-ce? Et puis n'entendre plus dans quelque affreux recoin ce monstre m'écrier, tu n'iras pas plus loin, quand je vais passer à la caisse. Paulin, si je payais le 100, tu le sens, je connaîtrais aussi ces billets de 500, qui sont les pommes de nos èves. J'aurais le rameau d'or qui dompte les tailleurs, et je verrais enfin des chemises ailleurs que parmi l'azur de mes rêves. Ouais, je ferais remettre un verre à mon lorgnon. Paulin, j'échangerais ma panne et mon guignon contre l'essence fantastique du baron de Rothschild, et gagnant ce truc, je peignerais alors mes moustaches en croc et j'y mettrais du cosmétique. Je dînerais avec Dewey, j'aurais des gants sereins pour poser au balcon des théâtres forains et, profitant de son extase, j'abreuverais de luxe et de verre de rhum une divinité, reine des Délascom, de Montmartre ou du Petit Laz. Ainsi parlait Oscar, l'âme et les sens aigris, du temps qu'il arborait ses vastes chapeaux gris, empruntés à d'anciens fumistes, et que, plein d'amertume, il nettoyait ses gants avec ses procédés beaux, mais extravagants, qui sont la gloire des chimistes. Il parlait, et ses yeux imitaient des poignards. Aujourd'hui, grâce aux voix de 500 montagnards, le voilà sorti de l'ornière, ébignant le célèbre d'officiel chant. C'est la rosette rouge et non la fleur des champs qui fleurit à sa boutonnière. Il rayonne, il est mis comme un notaire en deuil, et cependant toujours parmi l'or de son œil brille une perle lacrymale. Il erre, les regards cloués sur les frontons, triste comme un bonnet ou comme ces croûtons de pain que nous cache une malle. Quel rêve peut troubler ce moderne Samson, qui sur le nez des siens pose, comme l'ourson, des discours carrés par la base, qui d'un pantalon vert couvre ses tibias, et qui, dans les divers patois charabia, éclipse Charamo les bases. Ah, quelque fier toujours gâte notre hydromel, oui, quelque chose encore attriste de ce Brumel qui, mettant chaque amour en cage, effaçait les exploits du chevalier Déon. Voilà ce qui l'agace. Hier à l'Odéon, un voyou l'a pris pour bocage.